Añárar mujahéd ókkol zetará ARSA ehón Arkanot asé, ítarar nam ki diyé dé? No buzé? Al Yakin no? Kuranor lofzó loiyóre tarár nam diyé Al Yakin. Al Yakinor tofsir gorédde mufassirin hazarat ókkole al maut. Al Yakinor tofsir gorédde ki? Saiyó, Al Yakin loi fattarazi goríba, mout óibo, mout óibo. Buijjó na? Na. Al Yakin mane ibá no. Hotá no buzó? Tará gorédde yían bout bála, añáráttu lagedde yían. Óine? Aró zetará añárar mujahéd party ól toiyar ór ba toiyar ói giyé, tará bála gorér, Allah tarár sáñte ók, Allar modot ar taid tarár sáñte ók. Allah formadde, "Wa'bud hatta ya'tiyakal yaqin." Ó mor banda ól, tuáñr hañsé mout aibé, aiyé fán, more fán, moro fán, aññí húdar bondegi goró. Óiye na? Tóile moutoré tuwa no foré, moute aái dóre gaide. Haré dóribo hotá asé né? Aññí ek goza moutor hotá hoiyúm hoiyíde. Haré dóribo hotá asé né? Buró óile dóribo, hoiccá óile no dóribo, gura óile no dóribo. Maa dase, ehón dase, maa dase, aijó bili fua dase, fuñçor dolar dóilla. Aijó fua gura dud háde fua en hoi maar hañsé no aibo, en hotá asé né? Maa de baf 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi ba 50 bosór, 40 bosór ói giyé goi. Allattú maite maite uggúa fua faiyé. Fualla maa bafottú beci ador, maa bafottú ador buli hoiyóre Allar zate pakor mout hono fua ibar uore asé de óile, aibar asé de óile maa bafor ador saiyóre hono mout no aite aibo na? No táibo de na? Ehón óiyoré baade gura fua aijó fuñçor dolar dóilla. Fuaré bilir sáçar mazé ziyata eri maaré loi zargói de na? Loi zargói ki no loi zargói? Guraiyó loi zar, juanó loi zar, buraiyó loi zar. Tóile moutottún gura, juan, bura hono bad nai, zar mout zetunot aibar asé, hámeké tar hañsé ai zaibói októr uore. Allah formadde, "Iza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tuáñr hañsé zekkán mout aibar asé, mout thaimor uore ai zaibói. Ekkána gorí 1 gónta, 2 gónta, 1 minit, 2 minit fissá no zaibo. 1 gónta, 2 gónta, 2 minit, 1 minit agottú no aibó. Aine boktot ai tuáñr hañsé foóñsibo goi. Héen óile hámeké óibo ki no óibo? Honikiyé e hotá yián hoi faribó né? Aziya aññí ecáror namazor fore numas foillé foillám, no foillé no foillám. Aññí aiyédde ailla binna ziyata uçíyum, aiyédde ailla binna foranala zinda tákiyum, e hotá yián hoi faribó na? En beci bonda ól asé de no né? Allar bonda fuk fosimo naittós ba uttor dóno naittós. Raittiya dase gúm giyó de thaimot tuáñr ruúgan Allar dorbarot giyói de, molokul moute tuáñr gúmor halotor maze ruú kobos gorí félai de, beci asé de no na? Binna dase dhahai derer, ga ga gura lorer, honikiyé no mater, atikka guzori uiththé de endilla gore gore manúic beci asé ki nai hoó zai? Honikiyé eén hoi faribó niya? Añáttu zibonot maze beci nomaz no fori de asé, iín aññí koza diyé óile añár hañsé mout aibó de. Añáttu beci maincé fouti far, ekzonottú sur goijjílam, dhaháti gorí háilam. Héndilla dase duainnar hañsé dase baikká gorí háilam. Duainnattú fúañra giyói, yáto bade asé aññí fokkorai gorí, thokkorai gorí no didde iín. Aññí zeéñtte di fari, eéñtte diyum, yáto no diyum. Zar zar fouti tare tare fúijje óile añár hañsé mout aibó de, yián hono hotá asé na? Nai de no na? Hé, en óile mout hoó de sis yián en ekkán otol sis, en ekkán ekini sis, ziyán hár ek jandaror hañsé aibó. Honikiyóttun dase moutottún háribolla mouka no táibo. Honó moutottún hári duri